Hai bayar waktu tanam sewa ani blog channel lo norong nai tongdi soyawi te skip tak haji anu video nanis. Tini Jompui Jolao e-governance service ni kaisa Balo Vidyalaya school ni student ni guardian rok school logno hamjak mabai orok tini school lo chuba chukhlai khum rok kailai samung rok khlailai chuba chukhlai tong nai baidi borok school no naithogrona bagai khum rok kailai tong ko nai baidi তিনি 17 জুন 2022 ni Jompui Jola ni CSC Governance Balovidya Kendra School student ni guardian rok school no naitotho kesajokna bagai khumrok kailai tong nai baidi belai ke hambai tini samung khlainai rokno